хӀумаш язйо, делахь а и роман йолуьй терра, вай нохчийн амал, и цхьана хир йолу ца хаарий терра, язйина хир ю аьлла хета суна цунна. ТӀаккха и Дадаев бохучо, и цо хазнех санна чӀогӀа язйина ю, хазнех санна мах, и цхьанахьа хилла болу мах чӀогӀа хадийна хилла. ТӀаккха ШуӀайп-молла БелатӀ-Урчу иза эвлахьа, 1804-чу шарахь дуьнен чу ваьлла ву. Цуьнан ден цӀе Мухьаммад хилла. И Мухьаммад, тӀаккха юха тӀаьхьа, и хьаьжин ваханчул тӀаьхьа Мухьаммад-Хьаьжа аьлла, иштта цӀе дӀаяхана хилла цуьнан ден. ТӀаккха и цхьанахьа гондахь ярташка дӀаса вуьгуш, къеда вуьгуш, иштта вуьгуш меттиг хилла и Мухьаммад-Хьаьжа цуьнан да. ТӀаккха хӀо тхан къаноша алара, баккхийчара, иза иштта гихтахь, иццвигга хилла алара, и Мухьаммад-Хьаьжа юьртакъе. Цхьана хан чохь дукха ца Ӏийнехь, иццахь хилла баккхийчара и алара. ХӀинца йолу и Тухчар бохуш йолу меттиг, иццахь вай меттиг хилла, юха Сибрех догӀийтинчул тӀаьхьа вайна юха юха ца ерзийна-кх, ицци нохчех баха, иштта ца баха ца боуьйтуш. ТӀаккха иццера схьаваьлла ву, и цундела хета суна дукха дерг ШуӀайпе и корматалла, цунна хьекъал хилар, цунна и кхетам хилар, хӀунда аьлча церан да бахьана долуш, и дешна стаг хилар бахьана долуш, цо тӀаккха хӀокху, хӀинца вай эр ду-кх, малхбалехь, малхбузе кхаччалц массанхьа иза вовза а вовзуш, и стаг Мухьаммад-Хьаьжа, цуьнан да, иза дӀаса вигар бахьана долуш, дуккха нах бовзуш хилла цунна, тӀаккха и цуманца билгал ваьлла хилла. ШуӀайп дуьйна, нагахь санна дуьйна, цо баьккхина толамаш, цо бина болх, шуна хууш ду, цхьана хенахь хилла, лелла хӀуманаш долуш. Дай дуй хьуна, сий да, вай дай дуй хьуна, бохучу кепара дуьйна, уьш биц ца валийта, Дала пурба лойла вайна дуьйна. Ермолов шен къизаллица Дади-Юрт ягийначу хенахь, дина юрт хӀаллакьхилчу хенахь, эццахь бисина болу нах белларш, тӀаккха уьш эццахь беш болу нах цӀонтарой хилла аьлла ду, тӀаккха уьш хьала а бахана кхузахь дӀабоьхкина, и Дади-Юрт йиллина волчу оцу Дади ши кӀант кхузахь дӀавоьллина вай, цуьнан оцу шина кӀентан кешнашкахь ду вай, тӀаккха Мухьаммад, ахь цунах лаций муха ду ала. Исторехь яздина хезарш, дешарш, баккхийчара дуьйцуш хезар, Ермоловс и Дадин-Юрт йохочу хенахь Дадин-Юрта цӀеххьашха хӀун ду дац ца хьожуш го бина, йохийна хилла, орца даккха уьш ларийна а бац, хиъ а дац, тӀаккха арахьара тӀе юххехь йолу ярташкара нах оцу юьртана гӀо дан тӀе бахийтина а бац, го бина уже дӀалаьцна хилла. Оцу хенахь Дадин-Юрт йоха а йина, и яга а йина, эццехь хилла истори массарна а хилар девзаш ду, ас ца дийцча. ТӀаккха юха и хӀума, и тӀом хилар, юрт ягор, и хаа а хиъна, эвлара нах хӀинца вайн юьртахоша йиллина юрт ю, дадас йиллина юрт ю аьлла, юьртара нах охьабахана. Охьа а бахана, и меттехь чевнаш хилларш а хилла, баланца дийна берш а хилла, цхьа берш хӀокху ЦӀоьнтира хьалабало ницкъ ца кхаьчча, Дадин, хӀо ЦӀоьнтира юьртара иш хӀара шиъ велла шиъ хьала а веана, хӀокху дӀавоьллинера бохуш, и тхан дайша дуьйцуш хезна суна. Ӏумар, хьо тахана хӀокху ЦӀонтара юьртахь администрацин куьйгалхо ву. ТӀаьхьарчу хенахь хӀара юрт мел адам дехаш яра. ТӀаккха таханлерчу дийнахь адамаш мел кӀезиг ду кхузахь гуш. ТӀаккха адам дуй даха гӀерташ, тӀаккха юрт хьабаккха гӀерташ, таханлера дахар муха ду? Советское время иза эр ду-кх, и шорта 500 сов семья йолуш юрт ма яра. ТӀаккха 1000 сов хӀокху школа гуш ю вайна, иза керла йолу школа ю, хӀокху санна шиъ школа а яра, 1000 сов бер дара школа йолуш. ТӀаккха хӀинца и первый тӀом баьлча адам цкъа хьалха текхна, кхуза меттахдаьллера, хьалха хӀинца шолгӀа тӀом баьлча бен адам меттахдаьлла дац, первый тӀом баьлча адам меттах, шайн меттах Ӏад Ӏаш дара. ТӀаккха дисина 170 с лишним семья яра хӀокхахь. ХӀара тӀом баьлча адам алсам охьадахана, тӀаккха шайн даймохк буй хаьа, тӀаккха бакъдерг дийцича хӀокхахь вайн создать йина условиш ю, газ ваьллина, тӀаккха некъ тобина, маьждиг ваьллина, ялх-ворхӀ цӀа дина, школа йогӀу. ЦӀоьнтара юьртана дозанехь ю БелгӀат, Теса-Кхаьлла, Куьрчал, ГӀоьрдал, Энгин, ткъа иштта Бено ярташ а. Ахьмад, хӀара ЦӀоьнтара юрт муьлхачу ярташна юккъехь лаьтташ ю, муьлха ярташ лаьтта кхунна гонахьа, цунах лаьцна дийцахь. ХӀинца хӀокху сохьта вай дерг Тимирзик-Коьрта олуш меттиг ю хӀара, Сато-Кешна олуш, и кешнаш а долуш. Шен лекхаллица хӀурда, хӀурда экъан тӀера хьала юьстича, приблизительно 200 000 метр олуш ю хӀара Тимирзик-Коьрта. ХӀокхунна терра лекха меттиг хӀокхахь, дӀара бешал ирзе ю, иза хьалхара ТӀелпа-ГӀали тӀе ю. Ша топографически хӀокхунна расположение эр ду-кх ЦӀоьнтарна, хӀара ша Нохчийн махкахь ю, Ведан, ша Ножай-Юртовский районехь ю, Веданца дозу долуш. Оцу тӀехьа, хӀинца дӀа хьаьжжа, оцу вай чудогӀучун Кхечкоьрта олуш йолчу оцу меттигана тӀехьахь гу ерг Теса-Кхаьлла ю хӀокхунна, тӀаккха суна куьг аьрру агӀо ерг вайна хӀинца охьа, вай олу белхатой бу олуш. Уьш белхатой хьабийлина Белхат, хӀинца суна куьг аьрру агӀор ю. Цунна тӀехьара иза говза нах болуш хилла ДаьргӀа ю, сийлахь, тӀаккха суна иштта тӀехьа йогӀуш ерг Бена ю. Охьа Гезлой эвлахь Аксай олу цунах, и хӀинца хӀокху нохчийн маттахь Яьсси олуш долу и хи ду, хӀокху охьадогӀуш дерг. ТӀаккха иштта хӀокху гонах йолу ярташ кхин суна хьалхахь, дехьа оцу дукъал чохь ерг ГӀоьрдал ю, и гӀордалой бу цигахь Ӏаш берш. Дехьа гуш ерг Шоьна ю, тӀаккха цул коьрта эр дара ас тидам тӀе боху, суна хӀинца иштта куьг аьтту агӀор оцу дукъал тӀехьа чохь ерг Сесна ю. Оцу Яьсси йистехь, цигара тӀера чу хьаьжжа гуш долуш, оцу Сеснара чу Воккхачу-Хьаьжин зерат ду. Цул тӀехула хӀокху расположен Энгин ю оцу берда тӀехула. Шен гӀулчаш йохуш вахьадо шовда, иштта дӀайоьду зама. Цунах лаьцна довзар мехала ду, тӀейогӀучу хенан хьесап дан. Турпалхойн хьуьнарш хьахало, тӀекхуьучу тӀаьхьенна цунах масал гайтархьама. Ткъа кху юьртахь, ЦӀоьнтарахь, и масал юьхькӀам боллуш карийра тхуна, Делан калам дагахь а хууш, тӀехуьу чкъор хилар цул мехала хӀун хир ду? رتل معي، رتل معي آياته. رتل معي آياته واظمأ إلى إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. جودته بصفاته خذه مشافهة كما نطق النبي وأحكما. جود يقينك كلما جودته بصفاته. Ӏабдул, цхьана юьртахь ма дац, динна вай махкахь Къуръан дагахь хууш стаг хилар доккха хӀума долуш ду-кх. Делан къинхетамца вай махкахь иштта денна алсам болуш бу, тӀаккха доьшуш бу, Ӏамош бу. ТӀаккха хьан деша вахар, тӀаккха хьуьжар чекхъяккхар муха нисделира, цунах лаьцна дийцахь. Дуьххьара Делан къинхетам хилла, дуьххьара сан да-нана вовшах дагадалар хилла. Цаьршимма элира соьга, Холчу-Юьртара школехь хьафиз ву лаьгӀна, элира соьга, аса вон лаьа элира. ЧӀогӀа жимачунна дина бусалба дин дешар хазахеташ вара со. Деша а вара, деша ваьлча, атта а ду, хаза а ду, кхидӀа а, Дала мукъ лахь, деша нийят ду, бусалба дин Ӏамор, Дала мукъ лахь, нийят долуш ву. Ӏамийна ваьлча, ас Ӏамийнарг сайн хиннарг сайн жимачарна бераш дӀаяхьа ниет ду, Дала цига тӀехь гӀо дойла сан. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Дуккха хилар ду кху ЦӀантара юьртах лаьцна дийца. Цу цхьадолчунна теш хила лаьтта хӀара 100 шо герга зама йолу маьждиг а. Кху йоцчу передачехь цхьа жимма довзийта хьаьвсина тхо шуна кху юьртах лаьцна. Цу тӀехь оха шуьца Ӏадика йо, марша Ӏойла шу, юханекъахь шу долчу кхочур ду тхо, Дала мукъалахь.